Аԥсуа археолог, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа адныҳәаларақәеи ажәаԥхақәеи идикылоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит аиубилиар напхгара зиҭо афакультет аҿиараҿы илагалақәа шмаҷым. 2000 шықәса раахыс афакультет дахагылоуп Алик Николаи-иԥа. Ари аамҭа иалагӡаны иҟаҵоу маҷӡам, иаҳҳәап, адиссертациақәа рыхьчара аганахьала. Ааигәа хҩык ирыхьчеит акандидаттә диссертациақәа. Уанӡагьы иҟан имаҷымкәа изыхьчақәаз. Иааҳартит амагистратура ари афакультет аҟны. Краамҭа иадхалеит, аха усгьы инарыгӡеит алекциақәа ркурс Аԥсны аҭоурых иазкны ҳара ҳарҵаҩцәа. Аусмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭеит инеиԥынкылан акыр шықәса Алик Николаи-иԥа иԥышәеи идырреи шрымаидахьоу акымкәа абиԥарақәа. Абра иаатәоу зегьы, сгәы иаанагоит, иџьабаа здым, идгылара змам аӡә шәыҟоуп ҳәа сыҟам. Иара ԥсабарала убас еиԥш аҵарадырра адагьы саныстудентыз исгәалашәоит заҟа ԥхарра иҵаз, уи ашьҭахьгьы аспирантура санҭаз, аусура саналага, астудентцәа даараӡа бзиа дырбоит, ҳаҭыр иқәырҵоит, избанзар, доусы имаршәа кны изнеишьа идыруеит. Сара сыхәҭаахьала гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит, аԥсуа ишықәс анҵыра наӡеи агәабзиара зҩыда ацны ишәыгымзаап. Алик Габелиа археологиа инапы алакуижьҭеи акыр шықәса ҵуеит, иколлегацәеи иареи астудентцәеи аҳәынҭқарратә музеи зԥыхьашәара уадаҩу аԥш аамҭақәа рыла ихадырҭәаауеит. Астудентцәа ироуа атеориатә ндыррақәа рнаҩсангьы ауниверситет арҵаратә план инақәыршәаны урҭ есԥхынра Алик Николаи-иԥа инапхгарала Аҟәатәи абааш аҿы археологиатә практикагьы иахысуеит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ааилгеижьҭеи есышықәса имҩаԥиго ари апрактика алҵшәақәа бзиақәагьы аанашьҭхьеит. Ажәытә ҭоурых дшазҿлымҳаугьы, Алик Николаи-иԥа ҭҵааҩык иаҳасабала игәы иҵхо акоуп иаҳаҩсыз ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы ирыбгаз Аҟәатәи абааш аҩныҵҟа иҟаз Аԥсны аҳ Қьелешбеи Чачба иԥсыжырҭа аԥшаареи уи аиҭашьақәыргылареи. Иҭабуп ҳәа иуаҳҳәоит Алик Николаи-иԥа, инаудгылаз уи Олег Хәыт-иԥа, уи академиа аус зуа зегьы цәгьа еиҿкааны иҟашәҵеит. Ҳҩызцәа ҳақәлацәоума иааиуа, асынтәи изакәызаалакгьы акгьы игаӡом. Иааҳжуа, иаҳаԥшаауа зегьы-зегьы Аԥсны иԥшаау, зегьы Аԥсны инхауеит. Амала акы-ҩба аҟаҵарақәа зҭаху абри нас иҷабтәуп, егьиуп, аспециалистцәа зҳамам, игоит инапаҵаҩны аҩны иҟаҵаны иман даауеит амузеи аиҭо. Археолог арҵаратә ус 1978 шықәса раахыс инапы алакуп. Иара аҭоурыхтә факультет аҿы ахырхарҭа ҿыц жәларбжьаратәи аизыҟазаашьақәа ралагалара аԥшьызгаз дыруаӡәкуп. Даараӡа ҵакы амоуп арҵаҩы данҭҵааҩу, данҵарауаҩу. Аҿырԥшразы ҳәа хара ицатәӡам, иахьатәи ҳиубилиар дырҵаҩуп, рҵаҩ бзиаӡоуп, дыҭҵааҩуп, ҭҵааҩ бзиаӡоуп. Уи ҵабыргуп. Гәыкала шәеиҵбеиԥш ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи шәымш, шәиубилеи. Ишәзеиӷьасшьазгьы сҭахуп агәабзиара, агәамч раԥхьа инаргыланы, шәара аџьабаа ду иадыжәбалаз абри ҳаԥсынра азыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ԥшӡала ҳаԥхьаҟа зегьы ижәбалааит. Алик Габелиа 60 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа, арҵага шәҟәқәа, иара убас амонографиақәа ԥшьба авторс дрымоуп. 2017 шықәса рзы амонографиа «Аԥсны аԥхьа антикеи антикатәи епохақәа» азы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ианашьан. Аҵарауаҩ иазгәеиҭоит археологиа ахырхарҭала аԥхьаҟагьы агәҭакқәа шимоу. 20 шықәса нысхыҵ инаркны археологиа снапы алакуп. Хымԥада, абри нахысгьы сгәы иаанагоит археологиа ԥшаахрақәа иԥымҵәакәа снапы аласкып ҳәа. Ирацәоуп иҟаҵатәу. Археологиа ԥшаарақәа рҿы ирацәоуп иҟаҵатәу, Аԥсны ахьыӡ-анаӡааӡа археологиа баҟақәа рацәоуп, урҭ ҭҵаатәуп. Урҭ рҭҵаараҿы, хымԥада, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аушьҭымцәа, хымԥада, убрахь инеироуп. Са хаҭала Убри сазықәԥарц сҭахуп, астудентцәа еиҳа ирлас-ирласны абри археологиа ахь рхы кыдырҵартә. Археолог ииубилеи идырныҳәалеит аҳәаанырцәтәи иколлегацәа, иҩызцәа, аҭоурыхтә факультет астудентцәеи арҵаҩцәеи. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.